Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg kwv luag, tsoom kwv tsoom tij, kev neej kev tsav, peb tsoom Hmoob nyob thoob ntuj. Ntawm no kuv Lis Xyooj rov qab tuaj ntsib nej saum YouTube saum huab saum cua no. Luag tej laus piv txoj lus hais tias ua qoob los npaj tshaib, tu tub tu ntxhais los npaj laus. Yog li no kuv yuav coj nej mus ua kev lom zem xyuas ub xyuas no xws li peb lub teb chaws Los Tsuas ntawm lub xeev Xeev Khuam no lawv ua liaj ua teb zoo li cas, zoo li qub thaum ub los nim no ho zoo li cas. Kuv yuav coj nej mus saib xws li tam sim no cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov tub ntxhais uas tseem tab tom tuaj ntaus nplej. Zoo li ntuj thaum ub teb thaum i mas nws muaj ib pawg nplej los nws yeej ceeb laj ntaus tas vim rau qhov hais tias yuav tau xuas yus ob sab tes ntaus. Xyoo no kuv yuav coj nej mus saib kev ua qoob ua loo xws li ntaus nplej. Mas muaj cov cav ntaus nplej zoo li no kuj ua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab hauv sab ua liaj ua teb ua qoob ua loo, ua tau ib pawg nplej loj npaum li cas los yooj yim rau lawv txoj kev ntaus nplej kuj ho tsis nyuab rau lawv lawm. Thiab ho muaj kev tsheb laij liaj mus ho txog rau tej hav zoov hav tsuag es lawv ua liaj ua teb kuj yooj yim los lawm ntau lawm, es kuj tsis nco qab nyuaj siab nyuaj ntsws hais txog ntawm kev ua qoob ua loo tau ib pawg nplej es yuav muab coj los ua lub tshav es xuas tes ntaus. Tam sim no nyob rau lub zos Phu Huam Xaab na, ntawm no na, peb moos Phu Kuj, xeev Xeev Khuam na. Kuv Lis Xyooj Thoj coj nej tuaj saib niam txiv pej xeem tsoom Hmoob ua liaj ua teb, thiab txoj kev coj nej tuaj mus saib rau toj roob hauv pes hav zoov hav tsuag hais tias thaj thaum no xaj lub teb chaws ntawm no nws ho zoo li cas. Txawm hais tias tus phooj ywg koj tuaj tsis tau txog thiab nyob deb heev es koj mus tsis tau txog los koj raws kuv tuaj mus ces kuv yuav tsom rau koj pom, kuv yuav coj koj mus saib kom koj pom hav zoov hav tsuag thiab kev ua qoob ua loo ua noj ua haus ntawm tsoom kwv tij neej tsa Hmoob ho txawv deb mus li cas thiab ho muaj kev kaub nab li Nplog hais dua thaum ub los mus li cas na tsoom kwv tij phooj ywg. Tam sim no yog hnub vas thib, zoo nkaus yog lub vas thib 7 lub 12 hlis xyoo 2021. Tam sim no tseem tab tom ntaus nplej es muab lub cav mus ntaus nplej zoo li no. Tus phooj ywg koj xav li cas, koj tus uas nrog kuv tuaj mus saib lawv ua noj ua haus, kuv tuaj ntsia lawv no ua cas zoo nkaus li muaj khuam xum los yog muaj kev kaj siab thiab kev lom zem ua rau kuv tig rov qab nco lub neej ntuj thaum ub uas peb tseem me me es tej laus coj peb mus ua liaj ua teb nram tej hav zoov hav tsuag nram tej roob tej hav, mas ua ib xyoos dhau ib xyoos mas pom yus niam thiab yus txiv, yus tsoom txiv hlob txiv ntxawm niam hlob niam ntxawm, tej tij tej viv lawv txoj kev khwv ua noj ua haus es tau ib pawg nplej mas lawv ntaus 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 xuas tes xwb, ua rau lawv mob laug tag. Niaj hnub nim no peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws kuj muaj txoj kev uas thaj yeeb me ntsis, peb kuj ho npaj tau tej no coj los pab rau peb lub sij hawm uas ntaus nplej sau qoob sau loo los ua pawg es ntaus no. Es cas zoo nkaus li kuj ho yooj yim los lawm ntau, ua rau yus rov qab xav txog lub neej puag thaum ub teb puag thaum i uas yus niam yus txiv lawv txoj kev khwv lawv ua noj ua haus ib txhab nplej los los ntawm lub nraub qaum thiab los ntawm yus lub dag lub zog tag nrho huv si xwb, ua rau yus rov qab tig xav txog ntuj thaum ub teb thaum i uas yus niam thiab yus txiv txoj kev khwv, cas zoo nkaus li lawv twb tso yus tseg los lawm 20 tawm lub xyoos, tab sis ua rau yus tig rov qab hlub lawv, vim lawv txoj kev khwv uas yog lawv tsis tau muaj tej cuab yeej zoo li no es ua rau lawv khwv khwv, lawv mob laug tag. Peb cov hluas nim no yeej pom cov cuab yeej uas ua qoob ua loo pab yus lub dag lub zog me ntsis me ntsis zoo li no, ces yus twb ua neej kaj siab lawm hov ntau, txoj kev khwv twb txos qis los lawm ntau. Kuv muab xav hais tias yav no lawm yav tom ntej peb haj yam yuav thaj yeeb dua thiab haj yam yuav vam meej dua qhov no lawm tod. Tiam sis txhob xav txog yav ntuj qub qab uas yus niam thiab yus txiv nawb mog tsoom kwv tij. Yog koj xav txog thaum twg koj lub kua muag yeej poob nthav hais tias ua cas thaum yus niam thiab yus txiv ho yuav khwv ua luaj ua rau yus rov qab nco yus niam yus txiv lub neej uas lawv khwv khwv, yus tseem rov qab tig mus hlub hlub lawv yav ntuj thaum ub thiab teb thaum i os cov phooj ywg. Tus me phooj ywg, kuv coj koj mus saib lawv ntaus nplej li no xwb. Txij qhov no lawm tod, kuv ho yuav coj koj mus saib lwm yam na. Ua li hais, ib me pliag tom ntej no kuv yuav coj koj mus saib lwm yam os. Kuv Lis Xyooj Thoj yog tus tab tom ntsaws nplej rau lub cav ntawm no, rau lub tshuab ntawm no ntag. Kuv coj nej tuaj mus saib kev ntaus nplej li no xwb, yuav muab hais ob peb lo lus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws hais tias ua dab tsi yuav tau sib hlub sib pab, yuav tau sib koom tes ua noj ua haus thiaj li tsis txom nyem no nawb mog ib tsoom npoj tub ntxhais hluas sawv daws. Niaj hnub nim no twb yeej vim yog hais tias peb ho tau txoj kev ua noj ua haus tshav ntuj thaj yeeb lug zoo li no, ho muaj lub dag lub zog ua noj ua haus yeej vim yog muaj tsoom hlob tsoom niam tsoom txiv sawv daws coj noj coj ua, qhuab qhia sawv daws tsoom tub ntxhais hluas sawv daws thiaj li muaj lub hau kev, muaj lub zeem muag los txog rau niaj hnub no. Sawv daws yuav tau sib hlub txhim kho yus tus kheej, yus lub zej zog lossis yog yus lub teb lub chaw kom muaj noj muaj haus, kom tsis txhob tshaib nqhis, kom tau noj tau hnav, es yus thiaj li tsis txom nyem nawb mog ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Ho hais rau tsoom kwv tij phooj ywg kwv luag lossis yog peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws uas vam meej uas nej tsis tau khwv li peb cov niam txiv pej xeem los yog peb tsoom Hmoob nyob qub teb qub chaw uas peb ua noj ua haus es khwv zoo mus li no. Thov zam lub txim pub rau kuv thiab uas kuv muab cov lus no hais zoo nkaus li muaj ceem tab sis tseem txom txom nyem twb tsis tsim nyog yuav muab tso rau nej saib los thov nej zam lub txim pub uas nej lub teb chaws uas nej mus nyob vam meej lawm es tseem pom peb tham txog peb lub neej txom nyem no, nej txhob xav li cas. Vim yog peb Hmoob lub neej qub thaum ub yeej zoo ua ntu zus li no los es thiaj muab tham li no rau nej sawv daws, es nej tsis txhob xav li cas, zam lub txim pub rau kuv uas tus coj nej cov phooj cov ywg mus saib kev ua noj ua haus ntawm peb cov kwv tij Hmoob uas hais dhau los saum toj no na. Zam lub txim pub na, ua tsaug ntau. Zoo siab tij laug tuaj thaij peb qhia txog lub neej nyob hauv npab nauj no na. No yog peb ib tug kwv los yog ib tug tub uas yog Pov xeem Vaj nyob lub zos hauv Phuv Xaab no na. Tom ntej no peb tseem yuav qhaj nyaim tua tias ua phaj ej nees ej na, peb tseem nrhiav cov nees ej kom coob tshaj plaws na. Li ntawd na. Cais no los ho pab mus tiv tam thiab ho pab mus tshem tus tij laug no. Ua tsaug na, ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo ntawm no kuv npaj hu Maiv Kawm xeem Xyooj, hnub no zoo siab, yog ib lub zoo siab ntawm peb sawv daws 2021 mus rau 2022 nyob rau tag kis na. Ntawm no yog lub zos Phuv Xaab yom, yog peb lub qub zog uas tab sis kuv niam peb nyab pas nyob rau nram Vias nram, tab sis kuv tuaj saib niam laus thiab txiv laus nyob rau no. Ces hmo no yog ib hmo zoo yom, ces peb kuj tau ua ib qho kev lom zem me me nyob rau hauv lub zos no thiab. Nej tua lub pem ko me ntsis ho. Hais tag no, hais ntxiv kom tag meej meej mas. Zoo nkaus twb hais meej, twb hais. Ntawm no tus ntxhais no yog yawg Vam Neeb Xyooj nyob rau lub zos Phu Xaab thaum ub na, kuj uas tau tuaj koom lawv ua kev zoo siab. Hmo no tus no yog uas Maiv Kawm Xyooj, uas yog yawg Vam Neeb Xyooj txiaj nus tus ntxhais xeeb ntxwv na. Nyob rau lub zos Phuam Xaab nws rov qab tuaj xyuas niam laus txiv laus thiab xyuas peb sawv daws tib si. Zoo siab uas peb sawv daws nyob lub qub zej qub zog tab sis koj muam lossis yog koj phauj kuj tseem rov qab tuaj xyuas peb sawv daws thiab muaj kev zoo siab tshaj plaws na. Es uas ua li hais lub xyoo laus tas lawm tab sis lub xyoo tshiab tawm tuaj no mus lawm yav tom ntej kom nej cov phauj lossis yog cov muam sawv daws kom noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab es khwv dab tsi kom tau dab tsi thiab yam phem yam tsis zoo kab mob ub no kom nrog lub xyoo laus no mus es kom tsis txhob ntsib na, es kom noj qab nyob zoo na, es kom uas yav tom ntej no sawv daws nyob kaj siab lub lug no na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pom li no lawm, yuav ua rau sawv daws rov qab nco txog lub neej hauv sab na. Zoo siab. Maj mam hais. Zoo siab rau xyoo tshiab sawv daws tau tuaj koom no yom. Lub xyoo laus no dhau mus xyoo tshiab tawm tuaj thov kom tus kab mob no nws ploj nrog lub xyoo laus no mus yom. Thov kom xyoo tshiab tawm mus kom peb txhob txhua tus. Hnub no haus nrog puas tas peb tuaj haus khob cawv, xa lub xyoo laus ces thiab no haus qhov ntxais tos lub xyoo tshiab na. Kom loj yawm vos lawm, laus yawm li yawm laus ntag lauj. Los yawm laus lawm. Hnub no, ntsuab li dej huv li txhuv, tuaj ntawd xwm cia li tuaj ntawd xwm li caj cua ntag lauj. Mus los fab. Tsis paub hais lus li cas thiab. Kom nws loj hlob los mas kom nws mus zaum loj hauv lus na, kom nws loj hlob mas kom nws tau ua tib si, loj hlob Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg saib thiab hmov tshua sawv daws. Xyoo laus 2021 tag mus lawm, xyoo 2022 tawm tuaj lub xyoo tshiab txuas ntxiv mus no, thov foom ib lo lus zoo rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej. Khwv dab tsi los kom tau dab tsi, av kom mus loj fab tseem kom sawv daws mus kaj mus toob fab sawv daws kom mus zoo, ua qoob ua loo los kom tau noj tau haus, av kom sawv daws noj qab haus huv, koom tes nroos rau txoj kev sib hlub sib pab lawm yav tom ntej, kom qhov phem qhov tsis zoo mus poob rau zaj qho zaj zeg hnub coog hli kawg, kom kev phem kev qias kam mob kev nkeeg kom tsis txhob ntsib tsis txhob hnov no nawb mog ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mam sib ntsib dua lawm yav tom ntej no mus.